Birlik 7 Karşılık kemesinin ekipajı. Bayağı var. Bir var mı? Cevap vermiş. Baykonur baylanmıştı, ayta vermiş. Var mısınız, keseceğim. Var mısınlar? Bize tan atıp etti, sonduktan tan jarıp. Aa, onda tan jarıp, tan jarıp. Keşeye kattı dağıldan giyin, kamtamasızlandırı ucugu jetti mi? Bayanbayımın jetti. Keşe şöleytten kumduk giyin kötelilip, dalanı şan tozan bastı. Енді бүгін атмосфераның деңгейі минус 11-ге түсіп, қар аралас боран соғып жатыр. Қазанға батып, температура өзгеріссіз. Ауа мөлшері орташа. Барлық құрылғылар істеп тұр. Жағдай қалыпты. Қалайсыңдар, амансыңдар ма, жігіттер? Аманбыз. Өздеріңіз қалайсыздар. Ел жұрт тыныш па? Мына жерде экипаж мүшелері өздерінің бала шағаларының жағдайын сұрастырып жатыр. Жақсы, жақсы. Бала шағаларың жақсы. Барлығы сәлем айтып отыр. Ел жұрт аман есен. Барлығы сендерді мақтан етіп отыр ерліктерің үшін. Жақсы, жақсы. Енді шыдаңдар жігіттер. Сәл қалды. Сендерді алып тұру үшін бір жарым айдан кейін жаңа экипаж келеді. Ойпырмай, бұл тамаша жаңалық болды. Айтпақшы, сүйінші, сендердің Марста болған сапардағы зор еңбектерің үшін орталықтан сендердің аттарыңа алғыс хат келді. Ертең оралған соң әрқайсыңа халық қаһарманы атағы беріледі. Рахмет, рахмет, алғысымыз. Біздің атымыздан барлығына дұғай-дұғай сәлем айтып қойыңыз. Әрине айтамыз. Келесі байланысқа шыққанға дейін қош сау болыңдар. Амандықта жүздескенше.